Vinaka vakalevu, Mister Speaker, sir. Au taura na gauna oqo meu vakavinavinakataki Honourable Niudua ena taro ka taroga ena yakavi nikua. Au kila ni taro oqo era kauwai tiko kina vakalevu, levu na lewe ni vanua ena yasana vakaturaga o Ra, ka tarogi ena 2022, ka tarogi tale ga vei keitou ena 2023. Na imatai ni yalayala ni vanua baleti rau o Ra kei Ba a veivakadonui ena Bose Levu Vakaturaga mai Waivaka, Cakaudrove, ena 1876. Waikava. Waikava. Waivaka sa na mosi, turaga minisita. Waikava. Waikava. A kauti kedatou na rua na vanua o kemuni. Ena review ni iTaukei administration ka vakayacori, a mani mai vakayacori ena 1985. Mai na kena review taki na iTaukei administration ya, mai yaco kina e dua na vakatulewa me review taki na Boundary Amendment Regulations ni 1991. Koya mai tosoi kina na iyalayala ni qele, koya e toso tiko kina ki na gauna oqo, koya ena mua ni wavu mai Eqara. Na iyalayala ni qele e liu vei keda, e turaga Speaker, au kila ni matata vinaka vei kemuni, ka na sega ni matata vei ira eso a davo toka ena yalayala ni qele na boundary ni Kauvoli Freehold. Ka voleka ena koro o Nakorovou, ni da sivita na koro o Tavua, ni da gole i Rakiraki. Na veibose ni yasana o Ra, au sa vakaraitaka oti, na 2022, eratou kauwaitaka kina na vanua vakaturaga o Ra me baleta na vanua o Rabulu. E dina ni sa okati tiko ki na vanua yasana o Ba, ia se qarava tiko ga na nona soli vakavanua ki na yasana ko Ra. Kei na kena turaga ni koro ena vanua o Rabulu, e veiqaravi ruarua tiko ena yasana o Ba kei na yasana o Ra. Ya na kauwai levu ka kauwai tiko kina na yasana vakaturaga o Ra. Ni mai ciqomi na kauwai mai na yasana vakaturaga o Ra, mani vakadaberi kina e dua na komiti me raica na nodratou kauwai na yasana vakaturaga ko Ra. Ena komiti e mai vakadaberi ya sa mani qarava na veitalanoa ena vanua vakaturaga o Rabulu kei na vanua vakaturaga o Draunivi. O ira era taukena na qele ena vanua ka da veitalanoataka tiko oqo. Ni oti e qaravi vakatolu i kea na kena veitalanoa me ra veivakararamataki, me rawa ni laurai na nodra nanuma. Ni sa qaravi oti na tolu na veitalanoa ya, a qai mani lai qaravi na veitalanoa vua na turaga na Tui Bila, vei iratou na vanua o Bila. Kena vinakati tale ga me rogoci na nodratou vakasama na vanua vakaturaga o Bila. Ena nona vakasala na turaga tiko vakatawa na turaga na Tui Tavua, ke rawa ni laurai ga e dua na kena iwali malumu me laurai kina na kauwai eratou kauwai tiko mai kina na yasana vakaturaga o Ra. Sa oti ya sa mani gole tale ga na veivosaki ena vanua vakaturaga o Rakiraki. Lai sikovi na turaga na Tui Navitilevu ena veivosaki vata ga koya e qaravi mai vua na turaga na Tui Bila. Ena veivosaki vua na turaga na Tui Navitilevu, e vinakata tale ga o koya ke laurai e dua na kena gaunisala me na rawa ni wali kina na kauwai e tiko baleta na iyalayala, baleta na yasana vakaturaga o Ba kei na yasana vakaturaga o Ra. Ni oti na nona laurai na turaga na Tui Navitilevu, a mani gole tale e dua na veitalanoa vua na yavusa o Nadakana kei na yavusa o Koro ena vanua o Rabulu. Ni lai qaravi na veitalanoa baleti rau na yavusa oqo, e rau gadreva o rau ke rawa ni rau se vakararavi, rau vakarorogo tu ga vakavanua ena vanua vakaturaga o Tavua. Sa mani vakayacori tale e dua na bose, mani kerei me dua na bose e lai vakayacori ena valenivolavola ni yasana o Ra. Ka ra lako tale kece yani kina na vanua o Rabulu, na vanua vakaturaga o na Tui Navitilevu, Tui Tavua, kei iratou kece ko e vaqaravi vei ira na veivosaki me ra lai veitalanoataka na kena gaunisala malumu duadua e rawa ni wali kina na kauwai, kauwai tiko mai kina na yasana o Ra. Ni ra sa lai veivosaki, sa mani na kena veivakadonui era qarava mai na iotioti ena ika12 ni Epereli ena vula sa oti. Na kena veivosaki ke rawa ni soveataki tale na vanua me laurai na vanua o Nadalani na kena qele. Rau na vanua ko rau, na kena vanua ya ke laurai na kena, me laurai na qele ya e tiko i vei. Kevaka e tiko volai ena yasana o Ba, io na vanua o Rabulu, ke sa rawa ni vakarorogo tu ga ena vanua o Ba. Kevaka e laurai ni tiko na qele ya ena vanua o Ra, io me qai qaravi tale na kena veiqaravi, tekivu ga mai na veivakararamataki tale mai na yasana, kauta cake mai na tabacakacaka iTaukei, kauta cake ki na Bose Levu Vakaturaga, ki na Cabinet, me qai vakatulewa kina. Ia beka na veika sa mai qarava tiko na tabacakacaka iTaukei me baleta na kauwai e a kau mai na yasana vakaturaga o Ra. Vinaka vakalevu turaga Speaker.